dohon ujung nai jari-jari ya rohamu pamuran nami marga manorong maju hami jumolo mahami marsabdagi tempat kasto pamotohoron nami tuhamu raja manorong ngapar jolo hami marhula-hulahun raja manorong alai molo apalagi astirohat tadi bahasa kion molo tuh maju pamolu pehami tuhamu las marohat tadi siane gawi majar horas atau amang patenane alanang saat kami di bawah jalanan di pamorong kami raja manorong baik damang ma gondang mula-mula pinuatina kalorian lau bahen pinggang pasu ala lau manoktor kami mangalian dalam nabi may mangilo pasu siya namata naman dua di bata atau pai daman magundang lihat jadi las disoma gundang asatan di parkuipir na hubok kami pai